نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الجمعية الخيرية ndaxandun konu, kamana wara kallangunten tiganden dangiyen pala da xay farderen maxa salle, waxa su kuɲinti silamaxun kuɲinden ŋa gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O do xaranmoxonu su kuɲi, da xano ɲimmanko xidimandano jama transfert ndano. Ana wara terin kanana deru ay gonda yaxare, o xantanden do duwawu ŋa kata su ko humanten. Ana wara sere su o digan xanne kiya kiɲana kamanga. Soninke ɲa gani ma soninkan xanne mukkana ɲa gani. Alla gada kamanta xura ɲana xusu ɲe kiya xen kamma. A ga terin kene daxa su kamma gelo daxa berekinto ko na xantanden do duwawu. Na wara kata su ko humanten. Na ɲaga kaman xora kallangunten ŋa jalla fi ulahu. A ga na tonŋu ŋarindoy, na wor jaxa tokkiyen ŋa do tonŋu batten ŋa. Na gare ŋarindoy, no ɲa soron cuhola tonten ŋa baka garen. Ti tunga ke yimme kallanka xondo honnan ciraxu. Ke ga na dangi ŋa xinu maremu, o yille kati o darsu ŋa الأصول العلمية للدعوة السلفية. Lenki taxe ke, a wa gemme o taxe 47ndi ɲa yi. Lenki juman kota ke a ga gemme, jimine hana a kabu, hijira 1441 do sina bane. A ga gemme janvier xaso a sikko ŋa, sine 2020. Lenki danke taxe kundu, o wa digamen joppana ti a ga ti أهداف الدعوة السلفية. Babu sikkandi ke jopparo. Nanti salafiya xun xirinde, a minnanu a muri honu ngani hinu benuwa. O da hanan xara. Ken gani silami soben kitande, silami sire, silami kebe, a silamaxun ŋa a ga timme, a aqidan ciren gani, a gi beti gollu, a ga walla do annabiya batten ŋa alayhi salatu wassalam batiyen di, a jukku ŋani silamin jukku ɲe, a goliɲan moxo ŋani silamin goliɲan moxo ɲe. A ladanun da hoho. A susu susu a ga wutu silamaxun kande noxo ɲa de. Na lawra ga da silamin ka hokki be ko, ke ɲa ni salafiyaxun da'awa a hadafu hillandi. Muri ho hillandi na silamin ka hon kita. Silamin ka ho sobe. Kun ka honu benu ga tini silamin jamanu a toxon bane giya kumpe de. Jamane be a hincu susu susu organisation. A gi hincu organisenden ŋutu Alla mana haju noxo ɲa de. Ke liŋi duna dunkonun da ba. A sunu duna dunkonun da ba. Jamane be gi xibaren cususu a terebande a ga wutu Alla shariyan noxo ɲa de. Shariya kebe a ga wurno Alla komon kamma ken jamane noxondi, Ken ga ni i tagandaana ŋa da kande ke be a ga da kiniya. O da ku hadafunu hilli, ku hadafunu hillo da ku xara. Lenki digamen ŋa joppene hadafu sikkandi ɲa yi, gelli salafiyaxun da'awa, a minnanun ŋa, a muri honun ŋa. Ken ɲa na ga ti ثالثا إقامة الحجة لله, na huja na ken cigindi Alla dangane. A ti sikkandi, ken ni na huja ɲa sigindi Alla da. كان من أهداف بعثة الرسل أن ينذروا الكافرين والمعاندين حتى لا يكون لهم عذر عند الله يوم القيامة. A ti a ɲa gelli Alla xe faru i xeyinde, i xey sababunu. Muri ho be mundunte ŋa xe farun xeyinden di, a ɲa gelli kun ŋa, i na kafirinu na kun gongo, a do xallan xoto. Ku do lojuru su na maxa kite i dangani, Alla noxon ŋa alxiyaman kota. Xe faru, i xey me ɲogo hay ke kundu. Sere su ra ga nta ri alxiyaman kota. An ga tini, xirinde ma kiɲin ke ya. Nanti Alla ni kamane, a ni tagandaana, a ni nemandaana, a ni ara kutundaana, a nda hadamarenmen taga. A ma taga ti hohoy ma ga nta ni batu wa gahe. Na Alla lungun bangandi Alla komon da, na Alla xose na ken xa bangandi Alla komon da. Na battano Alla ŋa ci tangano, na kun nimisi wasa ti taqdir kiteyen ŋa. A do kafirun do xallan xoto na kun gongo, ti yangan xateyen po xote be ga kafiri su duku. Xe faru, i xey me ɲa hay ke kundu na bangandi soron dangani. I xey sababu ɲogowani. Ken ɲa na ga ti كما قال تعالى. Xo kamana xora kallanŋunten ga ti: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Suratu Nisa'i noxon di, Alla to dangani, o ku Alla, o wahayundi nan xeyindi katti an ke ŋa Muhammadu. Xo ga da wahayu ŋa, o ga da xey katti Nuhu wa. A do annabi ɲimmu benu ga ri Nuhu halle. O xeyindi katta Ibrahima yi, nan xeyindi katta Ismaila yi, nan xeyindi katti Ishaqa yi, nan xeyindi katti Yaxuba yi, a do Yaxuba a kisimeru. O xeyindi katti xa yi. Tafsir nanu ɲogo na ti Yaxuba ri muku 12 ɲa ni, a do hibenu ga bogu kundi dangana. Alla to xeyindi katta Isa yi, a do Ayuba, a do Yunus, a do Haruna, a do Suleymana, na Zabur kini Dawuda yi. Alla ti ken palle, Alla faren dangani, a na tu harsa nanti, a do xey faru tananu, o ga da kun xisanŋa, o ga di xara an dangani ku kane, nan tuyindi ti kenŋa, a do xey faru tananu, o ma kun xisa yimme kanda Qur'ana ke di. O ma kun xibare kanda ŋa ni. O da Musa diga lemmaxu. Diga lemmaxu a ho danxanaxunte, a ho sebetinte. Ken dangi tunka kallaŋunten do Musa naxa. Aqida bononta gumu yogono a silamaxu ke dinan di, kun ga da ke kunu na kari. Ke aya kundu, i ga mana sahanten bakkay, na mana tana kinay. kallama Allahu Musa takliman. Alla yimme da digamuye, a da sabatindi du da Qur'ana di. Yo an ken hadamarenmen nta tini nanti Alla digamunu kamma. Sennaxu ŋa Alla da. Alla ti laysa kamithlihi shay'un. Alla do hoho nta bana. A do hoho nta xawa. Hadamarenme lanta tele nanti na Alla yimme jati imagine ti haqilen ŋa ncankunu wa kendi. Alla ti do hoho nta xawa. O na toxo kenye. Digamen ga do noxu be i sasa kundo digame ke noxondi, kenne aya ke legere ŋa Alla ga ti, rusulan mubashirina wa munzirina. Xey faru wa ninki Alla gide xey, nimisi wasano, a do gongondano. Na musunangaran do tare taren konkomo surunda kubenu, i ga tongonini tinke Alla yi, i ga bireni ɲamariyen noxondi, i ga du tanganin xosenŋa. Nanti arjanna na kunduku. Bire dumante, bire nemante, luway tugen tano, gollen tano, watten tano, xasoyen tano, kannen tano, joten tano, buttimbuyin tano, suxule dambe su, kenta arjanna noxondi. Wa munzirina, a do gongondano gani kun xey faroy. Kafirinun do xallan xoto benu do murtinto benu. I ga mi halle hay Alla digamen ŋa. I ga da Alla xey farun garandi ni roxo. Na kun xa gongo nanti yangan xate wewi duku laxara. Hadamarenmen paxale ɲimeranta imaginene. Nanti kafirin ga fata yonkin ga bugutanni. Tumen taxano xadi. Laxahiyan taxano xadi. Abada yangan xate yani. Alla da mene ko ken palati. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Nke Alla da ken dabari na xey farun xey. Na li nimiswasi ndo gongonden dabariya. Kudo hujana maxa kite soron danke Alla kamma. Xey farun xeyen palle. Sere garna alxaman kota nanti Alla, an do kuku ɲangan xatata nanti Alla wo da sey wandangani. Xoman pare ŋerde. An gani kebe yi o ma ɲo ga datu. Alla ti na ken pujan kutu soro maxa alxaman kota. An da wari xey farun ŋa, i xeyinde a sababu ɲogo hay ke na huja na kutu. Bakka soro maxa. Wa kana Allahu azizan hakiman. Alla ni sembente ɲa ni ndana ɲani. Hakimun xana Alla kitan cire ɲani. A ga da hoho waran noxu be, an xawana ŋare no ɲayi. A ga da hoho dabari dabari moxo be di, an xawana dabari ken dabari moxo di. Ken bire ti, wa atba'u rusuli yaqumuna bi hadhihi al-muhimmati ba'da luhuqi rusuli bi rabbihim. Xey farun battanun keta, kubenu ga tongondi tiye ga da wara di batten ŋa, kun xawa sikiti ke golli hammintey, hondangiyen palle xey farun ŋa i ga ɲimi Alla yi. Xey faren ta abada birana, hadamari muɲanu xo moxo, i na waxati ya ɲana, i ga xirinde ɲana kati Alla yi, i ga soron tuyindini Alla manhajun ŋa. Soro kubenu ga tongondi ti xirinde ke yi keta, i ga da wara di batten ŋa, i ga na fati, i ga da soxo tonge ŋara noxu be, kun kama nuwa na tonge ke wutu nan kontine soxono Alla tendi. Ken ɲa na ga ti wa atba'u rusul yaqumuna bi hadhihi al-muhimmati ba'da luhuqi rusuli bi rabbihim. Wa hiya an yubashshiru an-nasa. Ken niya, xey faru ku i battano ku, i na soron nimisi wasa, wa yunziruhum, i na soron gongo, hatta la yakuna lil mu'anidina minhum hujjatun amama Allahi yawma al-qiyamah. Ma katta kudo, amma ga ɲa xallan xotonda gelli Alla komo kuyi gelli soron ŋa, hujayi Alla jomme na xane alxiyaman kota. Huja maxa kite de, sere su maxa laxara garni, nanti silamaxun da'awa, silamaxun xirinde, ama kiɲi keyi. I ke ke ma lampi muguwata. Silamaxun digame, hara masalanŋunte ama dangi ti ke toronŋa. Sakati siren ni ke xiri kati Alla yi. Ken ga na ɲeŋi o ku xana like ɲa kitana kendi. Awa xo xey faren ŋa a ga da letra kebe, a ga da toxo maxa o ma kiɲandi. Bawoni ke ɲaxa koni digame ke noxondi. Xey faru, i xey sababu ɲoguwani na hujan cigindi Alla komon kamma. Mais xe fare suntana an ŋu motonun keren cu, an ɲimme ga kiyen cu birana dagana. Alla fare alayhi salatu wassalam, a ni Alla xe fare legerenŋa. A dawa kena kati duna suwayi. Bo faren ken xalla mara kutu a ga birene ma kati duna giri waxati. A ga fati keta, soro ku benu kutu ngarini bange ya halle, soro benu ga tongondi tay ki sure mundi, kuɲana silamaxu ke dawan kiɲandini, Alla gadi do sere benu birandi waxati bane, a gadi birandi dingira bane. Keɲana ti kama qala subhanahu wa ta'ala, ko Alla kallangunten ga ti senna ko ŋa. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل Muhammadu ti هذه سبيلي. Kiya nin ki killenŋa. Silamaxu kidan ki dina kundu. Ke daga killi sahante kundu. Nke killen pay kiyayi. أدعو إلى الله. Ŋa xirindini kati Alla yi على بصيرة tuwaxu kamma. Tuwaxu kamma. Ana, nke yimme be Alla geden xey xe fare, ومن اتبعني. A do sere benu ga da wara dimbaten ŋa. Dalilen pay kiyayi Qur'ana yimme na saxuli labante, nanti, dawa ke, xe faru ŋa na wara noxu be, soro benu ga tongondi tiya, i yan jokini do dawa ke batte ŋa na gollen dabari. Mais xa digame yugo koni digame ke noxondi yere. Kenda a Qur'an do da, na laban do dangani, nanti seren cu heti dawa gumey de. Bawni dawa nta ɲeŋini, xaranbalaxu kamma. Dawa nta ɲeŋini, tuwanbalaxu kamma. Sere be ga xirindini kati Alla yi, ken ni sere be ga xara. An ga xirindini katta kebe yi, an ke ɲimme ga tu. An do kebe ga jonkoyini katta soro ŋa, an ɲimme ga tu. Xallan xoto benu ga no. I do shubuhatunu benu ga rini. I do indin tuwaxu buru benu ga rini. Indin tuwaxu buru. I do shetan cimmewu benu ga rini. An ke ŋa na duwara dawa yi. Nanta ŋa kun xilli kati Alla yi. Na ɲi tuwaxun tanke ɲimme maxa. Amma moxontu i kuɲa hay wisi wa sello no an ke maxa. Sakati nanti an ke ɲanan katuna kun kama no xiri kati Alla yi. Sakati Alla ga do gemundi kiye be lenki. Ke nene lingontan kiye kundu. Hadamaren men cuɲa tuwananga. Hadamaren men cuɲa digamananga. Duna hinun cu ware medi. Antini ko hadamaren mun cu bireni debi bane ɲa noxondi, ka bane ɲa noxondi. Simmey buren cu. A sanqi ka honondi hadamaren mun ɲin kollondi. Sere be ga na du walla xiri day kendi kati Alla yi. Mana ɲa ŋa xirindini kati kebe yi. A tuwaxu ŋa moyi an ke ɲimme maxa. Arabun ti, وفاقد الشيء لا يعطيه. Dawan payde, na tuwaxu na kini soronŋa. A na xo kuye ɲa ŋa wutu na kini soronŋa. Bo i ti kebe ga heti sere ɲimme xalley, Alla nta ken kuyini sere tana yi. Sere la na hoɲa kuyini kebe an ga da mara. An xallen ga ni, Alla wa kini sere tana yi. Xa an ke ɲimme ga ma kebe mara hila, kan moxo na la ken kini sere tana yi. Bo an ke ŋa na tana du wara dawa yi. Nan gol ɲa laqqe ŋara, nan baga an korendi, nan tanga tele do duna yi, dawa gume ɲananga, xirindana ɲananga, a na ɲa an ke ɲimme bati moxo ke ma gemu an maxa hila, an tan farlanu ku yimmenu tu, watini ke ŋa xati ŋa, an ke nda hinun filinka, fardu ayni ŋa ni kebe an da ke ŋara, nan daga du wara fardu kifaya. Bawni ke ŋa xati an ken paxendi, dawa nan ke maxa fardu kifaya ɲa yi. Soro benu ga xara, na kun toxo i ga dawan dabari nan ken be ga ma xara, an ke ɲanxa likkenŋa. Alla nta an ke ɲindini ke likkenŋa alxaman kota na ɲa tuwaxun ta maxa. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ke ŋa xati ŋa an ke ɲimme a nan xara na ga xara. O nan maxa bugu mawdu noxondi, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Ke aya kundu dalile ɲani, nanti xeyfaru, i ga na daga, soro binu ga tonŋundi tiya i gi toxi halle, i jokkini do i dawa ke battenŋa. Ken bire ti, فأتباع الرسول صلى الله عليه وسلم هم خلفاؤه في مهماته. A ti Alla faren battano, Ku ɲa ni faren coxindanon ŋa, i mission ke, golɲa laxe ke, golli hamminte ke be, Alla ga da nabi xeytayi, faren xeytayi, faren battano, i ya na soxindanon ŋa ken golle di. A ti illa nubuwata wa risala. Ma ga nta annabi ɲimmaxu ke do xefaraxu ke. Yo, annabi a fatiyen palle, sere ra nta ri ni gijimmen katu duna di xadi, annabi yummotono kudi nanti Alla da annabi ɲimmaxu kini ke yi. Sere be nda ken kona ti an ke garante, an ke kafiri. Sere be ga na ri annabi halle, nanti ke ni xefare ɲa, Alla di ke xey, o na ti an ke garante, an kafira. Ku titre no helle. Alla faren fatiyen palle, kome tana nta xa ke kitana duna di xadi. Annabi ɲimmaxun xenpayi, xefaraxun xenpayi. Ke kundu sabati ti dalilin ŋa Qur'ana do sunnan cu noxon di. Ku ga na dangi keta, ku hilli dangiyen palle. Fa jihadul kafirina. Kafirinun ŋa, i gajaŋe. Wa tanfizu ahkamillahi. A do Alla kitun dunkarande. Na Alla sheriyan cebe tindi. Silamin kahunun noxon di. Sheriyan na ŋuru Alla komondo me naxa. Ku su ni xefaru i battano i ndulli ke ɲa. Wa da'watu ilayhi, a do nan xirindi kata silamaxu ke dinan. Wa tabshiru, a do nimisi wasandi, wal inzaru, a do gongonde, a ti kullu hazihi min muhimmati rusul wa a'malihim. Ku su ko humanton ŋa gilli xefaru i hamminta hinu ɲa yi, a di ɲangollu benu, Alla ga di xeyi, i ga n xawa nan cigina dabari, a ti wa hiya wajibatun aidan fi haqqi atba'ihim wa sa'irina ala minhajihim. Me xa ku benu ga koni kundu sasa. Xefaru ku battanon ŋa jibi ɲa ni, i xa wajibi ɲa ni, diya kuwa, xefaru ku dangiyen palle, i xa nan cigi ti ke golley, na dabari, a ga n xawa nan dabari moxo be. Sere benu ga da wara di batten ŋa i ga tere, i daga killen kamma. Ken bire an ga na xefaraxun do annabi ɲimmaxu, an ga na kun taxen bagay. Nan cigi xonnon kane yani ba. Na dankallo dina ke yi. A do Alla sheriyanu ni dunkarandi, silamin kahunun noxon di. Na soron xiri katti dina ke, na nimisi wasiyen dabari, na gongonden dabari, xefarun dangiyen palle, soro benu ga tonŋundi tiya mumininu, i nan xawa nan cigi ti ke golleya. Ken bire, wal mad'u imma an yastajiba lid da'wati fa yahtadi. Sere ke be i ga xilli keta, imma ken kama na xirinde ke a na jaabi, a na kande ti xirinde ke yi. Ken ŋa ti ŋa, fa yatahaqqaqu bi dhalika al hadaf al awwal min ahdafi da'wati. Yo ken bire muri ho hana ke ken na gesu, gelli da'wa muri honun ŋa, ti ken golle kundu ɲaŋen ŋa. Ken bire, hadafu sikkandin pay ke kundu wa yi, gelli salafiyaxun da'awan ŋa. Xirinde ke na dabari, na hujan cigindi Alla da. Sere be ga na ɲi keta kama ŋa na tonŋundi, a ga da xirinde ke ɲimi, na hahanan pay, ke be ga mundi xirinde ke noxon di. Sere ke ga na baraxa yimme xadi, a ga ma tonŋundi, harsa hujan ciga kaman kamma. Ke mundunte ɲene. Ken bire kama lantaxana alxaman kota. A ga ti ni ke ken de, xirinde ya ma kiɲi ke de. I ke ma hiyatu silamaxun xibaren di. I ma Alla faren xeye mugu. Mi ma a xey manantu. A da'awan ga teŋene kati ke be i ke tuwaxu ŋa ɲa di. Ken bire ken pujan na kuti baka kama maxa. A ti wa fi hadha min al amri ma fihi. Awa ke noxon di gelli hibe a ga noxon di. Li qawlihi ta'ala. Kamana xora kallanŋunten digamen dangani, laysa alayka hudahum, walakinna Allaha yahdi man yasha. Alla ti xe faren da Muhammadu. Soro ku bono ngi xilli. Komo ku, i kanden tanken kamma meni, i kanden tankitten di. Xa ga nta Alla na siren kandana, sere ke be Alla ga da xanu i na kaman kanda. Aya tanay Alla ti faren da, إن عليك إلا البلاغ. Muhammadu, hoho ma muri an ke maxa. Hoho nta an ke kamma ma ga nta kiɲandinde. Na Alla fare na kiɲandi Alla komo ŋa. Me xa n ga kibi koni da, na wutu, nan tonŋundi tay, nan nehe tay, ken nta an ken kitten di. Bo ken biri maxa du sugula do hota na batten ŋa. An kin na haranaxu ke, an na kiɲandi tanne. An ga da kiɲandi xa ta, an ɲan xalli ken ŋa. Alla ti na satana noxon da ti, إنما أنت منذر. Muhammad, an ke gongondana baane ya na ŋa. Kandandana hetan ŋa de. Gongondana ɲa na ŋa. Ken bire ti, فعلم من هذا, i da tu ke ta, gelli ke kunduwa, أن الأمر موكول بالدعوة ليس إلا. Hi ke kundu sasa, a tuganten ɲa hay ti xirinden ŋa, awa ken tana hede, xirinden baane na ken dabari. وأما الهداية فإنها من فعل الله سبحانه وتعالى. Amma kande ke, ken ni Alla golle ɲa yi. Sere golle heti ken ŋa de. Alla na ken ŋa. والله يجريها لمن شاء من عباده. Alla wa ken ŋurundini seren kamma kibiya ga da xanu gelli komon ŋa. توفيقا وإحسانا. Maxa gemundi a do fisirontaxuwa. Ken bire i ga na kandeyen kanda, kandeyen ni kande wo hille ya yi. I ga na kandeyen kanda, mi ga na kandanden ko nan dangani. Kandanden ni kandandu hille ya yi. Annabi alayhi salatu wassalam, annabi kandeyen ni mene ya, a do kandeye be gari. Ken ni hidayatu dilala ɲa. Ho sire ke na koyi seren ŋa. Nan xiri katta ho siren ŋa. Na ho siren do ho bure, ni bogu me di an dangani. Na tonŋun do gare, ni bogu me di an dangani. Na kanden do sankuntaxu, ni bogu me di an dangani. Nan tuyindi Alla yi, a do Alla ga da kibi muru an maxa na ken tuyindan ŋa. A do Alla ga da an kaba kibi na ken tuyindan ŋa. Xeyfarun do, soro su ga gollini xeyfarun batten di, i xallen ni ke yi. Amma kibi ga konini, a na lo sondomen noxon di, a na n cabeti toron na mugu, a na sondomen naha, a kaman nan kande tayi, ken ɲa ni hidayatu tawfiq, ken na Alla maxa. Alla na komen kandana. Annabi heti kandandana ken karay. Annabi da soron xirini, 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 nan xani kati kande ɲimmey. Alla ga mara kutu nanti kamannuwa kande ne ma kande. Mo ken bire kande ke na Alla maxa. Hidayatu tawfiq. Ken bire ti nas'alullah. Wa Alla ɲaagana. An yaj'alana, a no ɲa mimman gelli soron ŋa, yujri al-khayra ala yadayhi. Alla no ɲa gelli seren ŋa sere ke be, Alla ga xeeri ŋurundini a kaman kitten di. Alla go ɲaana sababuwa, soro tananu ga kandene to xirinden ŋa. To Alla ɲaagana, Alla ga na ken ɲa wo dangani. No ɲa gelli seren ŋa, sere ke be Alla ga xeeri ŋa, a ga wurundini a kaman kitten di. A ti innahu, Alla yi, as-sami'u, mukanan ni Alla yi, al-alimu, tuwanan ni Alla yi. Ken bire da wari, ad-da'watu salafiyya, muri ho sikkandi be ga maxa ken ni ke kunduwa yi. Hondangiyen palla ga da hanan patan panco da. Silami siren kite. Na lawara, silamin kaho sobe, silamin kaho danxanaxun kamma, silamin kaho soben kite. A ga dangi ke ŋari kati na huja, na sigindi, Alla dangani i komon kamma. Kudo seren maxari laxara kota. Ken kama nga huja kitana. Nanti xirinden ma kiɲi keya. Mamugu noxu yogo Qur'ana na Alla ga ti, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. O ku Alla ma ɲa yangan xata nda na i na soro ɲangan xata, ma hondangiyen palle xey faru, o geni xey kakkiya, na hujanga na sigindi kamma. Ke xa mundun ta ɲini dawan noxondi. Muri ho hana dawan noxondi. Ken niya yogo, soro laga kandene moxo be. I ga na hene ti xirindenŋa. Seren na ɲa sere da sababuwa. Ken kama nan tubi tanca babunŋa. Ma na ɲa sere da sababuwa. Sere be ga ɲi birene, kuteyen noxondi. Ken kama nan xirinde ɲime, na kuteyen ŋara, na haqqile kita, na ɲille kata suroyenŋa. O warni ke ŋa tariye taxe noxondi, inshallahu taala. Dawa xirinde gana kanda, a hiti nanti na kafirin bane xiri kati, awa sa, silamaxu ŋa nan tubi. Dawa ŋa ɲana kata serenŋa, sere ke be gani silami ŋa yimme xa ga fasikaxu. A ga birene yonki lungun noxondi. Nan katuna ken kama mbosi shetane yi. Na sagandi kati kandenŋa. Ken xani dawa ɲa yi. Ken bire, huja ŋa sikki seren kamma ken cuko humantendi. Sere be gani misale di silami ɲa ga ti a dolo minniya. Man na hujan ciginda kamma nanti dolo minna haramunte ɲani. A dalilen pay ke. A kama ŋa na dalilen kita. A ga ma xere delle ke ga tan nan giriba kiwure ke na minne har xumbene hujan ciga kamma. Sere be ga ti jeniniya. An ta da jeni haramunte ɲani. An da dalilen kine. A ga ti ke hajunta kendi ke jeniniya. An da hujan ciginda kamma. Sere be ga ti yiriba haramunte he. An ga da dalilen kine nanti yiriba haramunte ɲani. Sere be ga ti xatantaxunta di. Sumpu kutiyenta serer no yimbendi. Keni ke, ke heti ke. An ga na kama ŋa juwa maraga, an ga na dalilen kina kama ŋa da hujan ciginda kamma. Sere be ga ti birene bidiya ɲa kamma. I ga gollu kubenu dabarni, a na ɲi dalilen tiya, an ta ni ɲanŋen ŋara. An da dalilen kina kamma. A bara dalile ke ya da fita. A jokki do i golle ke an da hujan ciginda kamma. Ke su ko humanten lono xirinden noxondi. Yo, o na lenki taxen digame n cigindere. Bawonu gona tona ke, hadafu sikkandi kununa digamen cu soxora. Taxe ke wuccenŋa gilono buru. O na digame ke kutte. O na wara tariye taxen da Alla ga na koyen kida kuncu ko humantenŋa jemu do xeridi. Kunu ga koni lenki taxe ke ro na Alla ɲaga, Alla ga na su ko humanton na hakiya. Ni tongondo bire noxondi ni bagandi yaxenŋa, Alla ga na ken nono su ko humanton da. Harsa Alla ga na o birandi tawhidun do sunnan kamma, no fatindi yaqinun kamma da fanaxun kamma. Yelli kallenŋa na ɲi rinoyi, a ga na ɲi Alla dungantenŋa ni bakko maxa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.